hlonhlo ih kan zapi lungrualnak thawn hi dothlengnak ziangtin kan fehpi ding ti kha kan tuahkhawm thei lawnglawng ah tu hnakin nasa sinsin in kan feh thei ding. Election thuhla khalah a tuah dingmi kha tuah ko seh, kannih kan tuah dingmi kha hnget zet ih kan kai ih kan tumtahmi fumfe tak ih kan fehpi dingmi le cumi hrangah systematic ciah ciah rori in kan tawlrel dingmi kha thupi zet. Mipi lungput khalah ziang khal a si len dothlengnak timi cu thil ol aimi a si lo ih tu khal a sau lai ko ding a si nain a rei ding timi thei ih yishi planning kan ti ding ih long term feh dingmi dothlengnak si ti thei ih timtuahnak ṭha tak ih sanit ṭha cia ih kan tuah si len cu rei lo te ah kan ṭheh ding. Asinain a rei dingmi kha rei lo te ih ṭheh dingmi vek, caan tawi te ih neh dingmi vek ih hmalaknak kan nei timtuahnak kha caan tawi hrang lawng kan nei si len tu khal hi kan zumhnak ih ra sau ṭulmi dinhmun kha si. Sim duh ih cule kan common enemy kha ramhnuai mi pawl kan zaten kanmah Falam peng lawng si lo in kan thei pei uh, mah le mah kap aw ciam dek si lo in common ground kan nei thei lo hmanah common enemy zo si timi kha kan thei pei uh ti kha ka sim duh. Hello, lungawi. Si, tamtuk kan rel zo ih caan tla a mang tawk fe ih thailam hnaṭuan ding thawn saupin kan caawk bet nawn lem lo ding ih lungawi thu sawn ah sisehla, ih tuni tiangin dinpinak kan ṭuantlangnak parah kan lungawi zet. Hmailam caan khalah ground ih ṭuantu le ramleng umtu pawl khi balance zet ih kan feh tlang vivo thei dingmi kha a thupi zet ih khatlam ihsin kan ti thei tawp a hmun ihsin kan ṭuan vekin ramleng ihsin sum le pai kuatmi um lo si len zianghman ṭuan ngaingai theih lo ruangah sum le pai in siseh, ruahnak in siseh, culen khimi nipinya lam zawng in, technology lam zawng khal in tuisan ahcun minung hu ti do awk caan tla kha si nawn lo ih drone thawn zoh sehla leilung tlun ih tu tla Ukraine le Russia kah awknak kan zoh si len Tuluk in a khatlam khatlam in siseh, cun US lam in siseh, an letnet sannak rero, nipinya sannak zuam awknak vek thotho kha a si ih cuvekin kan ram khalah tu khal Tuluk in tampi a support sal ih drone tla tampi in hilam hmun hrekkhat ih an sipnak san tla kha tu nipinya a tan awk vivo ruah a si. Khatlam ih an hmanmi hilam ihsin an vun study thlakhat hrawng tuah ih ṭanpian counter an tuah thei caan ah khatlam in zarh khat hrawngah an rak zir lala in run tuah sal thei dinhmun kha si tikah nipinya ṭaihpuai rori tla kha si tikah ramsung ummi lawng si lo in ramleng lam ihsin kan theihmi himi tactical thuhla lam thawn pehpar awkmi tla tampi advice, defense lam ih pehpar awkmi khalah in pek ringring thei. Culen a thupi zetmi cu sityi kan feh rualrual in khatlam ah nainganyi khal thupi zet tikah ramsung lawng si lo in ramleng ihsin kan hmuh dan, kan umnak ram ih rampi an fehpi dan, dothlengnak an fehpi dan, leilung tlunpi a rak feh dan tampi ruahnak kha hitawk sungah ṭuanvo neitu pawl direct message in maw lo len US lam ih ummi kan Central Council member pawl hnenah maw ruahnak pek in kan dothlengnak kan fehpi tum dan nasa tein ṭan in lakpi sinsin hram uh. Cun thlacamnak thawn zumtu kan si vekin Pathian hi kan ral nehnak rori, kan ral phaw rori si ruangah kan nikhat ah a mal bik voikhat tal miphun hrang, ram hrang thlacamnak kan nei cio pei uh. A hrante cam a rem lo a si khalen rawl ei thlacam zawng khalah kan cam mai ding, zan it zawng thlacam khalah cam mai in a hranpa rori in himi hrang kan cam thei lo si khalen caan remcang pakhatkhat la ih ram hrang, miphun hrang kan dinsuah, kan dinhnget thei rorinak ding hrangah ṭan kan la vivo tlang pei uh. A thupi bikmi cu moral support tla kan hrangah poimawh ngaingai, line par ihsin kan ralkap pawl thazaang an peknak ṭongkam thlum, ṭongkam ṭha thawn thazaang kan pek awknak khi kan hrangah man ih zianghman thawn lei theih lomi hlawknak tampi, thazaang thar a si ruangah kan ṭongkam in siseh, culen mitui kan rel veng thlacamnak in siseh, sum le pai in siseh, ruahnak peknak in siseh, nasa tein kan ti theinak zawng in dothlengnak kan tel thei dan phunphun in kan tel cio pei uh timi sawm aw phah in le tuini tiang kan ṭuantlangnak parah thinlung le titak zetin ṭuanvo neitu pakhat dinhmun in mipi parah si hitawk himi tawlreltu hruaitu zapi parah kan lungawi ngaingai timi kha lungawi thu sawn in sisehla tampi ka lungawi. Election cu si sim zo vekin ramsungmi pawl hrekkhat cun duh lo ding nain khi thil sualpi kha a hma lo phan bia a hman ṭhin ti kha maw? A si lomi rori kha khi kan tuah tam tuk tikah cu thungai vek ah cang i tu i Kawl ralkap pawl i tuahmi kha khi thungai tuk veng kan ruatmi kha thungai si lo timi te kha nan thinlung ah um sehla. Cule a dih mipi kha cu tu ti vekin blame ding tla, blame ding dinhmun ah le kan ding lo i, blame ngam tla nan si lo i, nan hrangah har zet i, cumi hnakin a hrekkhat khi politician hrekkhat i mi nan si yung tikah ka ti pei cu ti, nan lei pial lo maw timi kha zangfahnak tein sut aw uhla, ram le miphun hrangah tusun ah hmun dang cu ka sim hrih lo ding, kan Laitlang ah khua pariat vutcam a cang zo, Kawlrawn ah khua pariat vutcam a cang zo, minung ziangzat kan nunnak liam zo, kut le ke kim lo, mit kim lo, pariat an um zo timi te kha nan mitthlam ah cuang hram sehla, khami kha a ziang ruangah kan tuah, ziang ruangah an tuah timi te kha nan thinlung ah um min kha thil nan tuah le khami te kha mitthlam ah tlam seh ti kha ka ca duh. Cule tu ralkap thawn pehpar in cu tu ka ti vekin a hlan ahcun tikcu le caan cu bang aw lo pan tete kum 30 le ti lai rih zo tikah ani ka chim pawl kha cu force recruiting ka ti tikah kum 5 na phit man e. An Kachin ram in hnaṭuanmi mipa nunau an kai ngahmi cu kum 5 ṭuan si mai. Kum 5 hnu ṭuan bet duh le ngah, an ṭuan duh nawn lo le ngah lo. Sim duhmi cu kan cak dingah cu Min Aung Hlaing nih deal in tuah dingah cu kan cak ve ṭul. Curuangah himi hriamhrei kan cak dingah cu a ṭul dan in thazaang tla kan hmang ding i cian deuh khal in recruit kan tuah ding. Cule compulsory in kum 2 maw kum 3 maw ti vek tla thu cu kan tuah in ka thei te. Khami kha kan cin tong vivo pei ti kha ka sim duh i. Cule himi dothlennak kan awng min dingah cu corruption hi khi kan ti lo lawlaw ṭul. Kha kha blame awknak si lo in ti. Khi nidang hi vek i live tuah ti khi ka rel ringring mi a cemnak ah ka rel hrih ding i Afghanistan kan zoh le USA nih kum 20 leng lo 2.2 trillion cem in a bawm si. Sidin a bawm, technology paisa a duhduh weapon a bawm ṭheh. Kabul kha 1, 2, 3 bel khal puak lo in lak men. Corruption ruangah si. Cule a miknak khan lo ruangah. Curuangah himi dawlhai kan awng min dingah cu kanmah lala tla kan corrupt lo a ṭul. Cule ralkap pawl kha a mik kan nak khan ding kha thupi tuk timi kha ka sim duh. Cule mi tu NUG nan rak rel i NUG kha NCGUB vek si lo ding thupi zet. NCGUB cozah ta kum 20 leng lo. America paisa tam tuk billion te le na bawm. Thupha dan cang. Sim duhmi cu si kha kha anmah kha aa ku ding si cuang lo. Kanmah le kanmah kan aa ku ding. Cumi ah cu tu ramleng i bawmtu pawl paisa kan thawh pei uh. Laitlang ah kan i sui a suak lo, Kachin ram ah sui le lung a suak, an in cawm a thei. Karen ram ah a hlan ah cun tit pawl a suak. Tu cu ralkap nih ei ṭheh zo i ti. Sim duhmi cu kan i Laitlang ah zianghman suak lo. USA le hi ram cangkang i ummi pawl paisa kan neimi te kha, khami kha kan pek ding kha si. Curuangah tuzan ah, tuzan lawng si lo, himi kan tuah tinten, kan tuah lo khalah tawk ah phone number um i, himi kan domi ral kan neh dingin cu sum le pai kan thawh pei uh ti kha cucu ka sim duh i, cule kan common enemy kha ramhnuai mi pawl kan zaten kanmah Falam peng lawng si lo in kan thei pei uh, mah le mah kap a ciam diak si lo in, common ground kan nei thei lo hmanah common enemy zo si timi kha kan thei pei uh ti kha ka sim duh. Caan a rei zo tikah kha cu si sehla lungawi. Ok. Thawng nang te. Si. Tu kan rel rel ko vekin. Election kha cu a cang suak ko dingin Tuluk khalin pressure pe rero i cumi ding ko khan tuah rero. I cang ko in an tuah ding, anih khalin an tuah dingmi an tuah ding i, kan i dothlengnak tuahtu khalin kan tuah dingmi kan tuah ding kha a poimawh zet. Kan tumtahmi, kan hmuitinmi kha felfai te kan fehpi dingmi kha thupi zet. I culen mitu kan rel vekin a fiang zetmi cu Min Aung Hlaing kha president ah rak kai ko ding. I Hluttaw kuzale tampi kha amai hnuai ah amah kha khi a pelh pangmi um lo ding rori in mitu te kan rel vekin tam sawn rori kha Chiangkhang i tu um rero mi pawl hman kha rinsan tawk lo in ralkap tui ṭuan rero mi pawl kha thun ṭheh, amai rinsan mi pawl kha thun ṭheh mi dinhmun kha si tikah ziang vek a ra i, ngai i sakawaing i sin in lem ciamco ding ba ziang mi in lem ding ti kha cu kan thei lo. Cumi si lo len mitui relveng ṭaihpue tu hnak i pin ṭhan sawn mi kha a ra tla si thei. Asinan cumi kha a Tuluk kha cun a duh lem lo ding i, ziaten tu Tuluk khi tuah rero mi One Belt One Road ti pulan himi tla hi, himi rampi Asian buai ruangah hlawhtling lo zet i a invest mi len khi ina a billion tel in a si tikah khan himi a hlawhtling kha a duh zet thlang tikah China i a tuah duhmi pawl kha nasa tein a tuah theinak ding khalah i China kha cun pressure cu a pek ko ding cu ka zum i, cumi ah tu a fiangmi cu hlan tla cun election tuah hlan ah condition kha pek ta, himi, himi, himi hi tu ṭhimnak Daw Aung San Suu Kyi nan thlah hnuah ti aw ti vek kha condition pek in election kha tuahtermi dinhmun si. Culen Asian pawl i khami thusuahmi thu panga pawl khalah sisehla khi condition kha a pek i thil tuahmi sin khan tu Tuluk tla kha cun election cang phot seh, cumi hnuah thil kha rel dan a um ding ti rori kha anih kha amai interest le a sipuai i tlak lonak dingah tu kan ram cu a Tuluk i lek dan dan deuh khan cang i hilam a ṭawhlai i phuai kha pek len hilam in nor huhau thei, hilam a phit len khat lam in nor sal thei ti kha si tikah i cumi Tuluk parah tampi a ṭhum awmi a si. Sinan cumi hmanah kan hrambunnak kha hnget tak i kan tuah i tu khal joint comment pakhat khat a si lo len JOC ti cun Joint Chief of Staff, JCS ti vek maw pakhat khat, Pu Pang Sit UC ti vek kha rampi huapi comment pakua maw, pahra maw, hleikhat maw, lo len panga hrawng ah maw ti vek i a cang thei ding mi kha tu thinlung khalah a um rero mi, tawlrel rero mi tla kha a um i nan let ṭui ah ziang tluk cang thei ding. Nan kan zoh si len kan ram i ṭatpang ra suak mi pawl khi a rak hlawhtling lo, Madata ti vek pawl cui sin khinah a phunphun ti UFC ti vek cun NBF ti vek pawl khi a hlawhtling mi kha cu um lo nan cumi sin zir i mula yu e chet kha mitute rel vekin a hlo ringring tikah khan mai interest ah khan thil kha a suak cingcing, ku cu si pua a suak cingcing tikah hi dothlengnak kha seriously in a feh lo ṭheu mi kha si ruangah cumi pawl hlon hlo i kan zapi lungrualnak thawn hi dothlengnak ziangtin kan fehpi ding ti kha kan tuah khawm thei lawnglawng ah tu hnakin nasa sinsin in kan feh thei ding. Election thuhla khalah a tuah ding mi kha tuah ko seh, kan i kan tuah ding mi kha hnget zet i kan kai i kan tumtah mi fumfe tak i kan fehpi ding mi le cumi hrangah systematic cia cia rori in kan tawlrel ding mi kha thupi zet. Mipi lungput khalah ziang khal a si len dothlengnak timi cu thil ol ai mi a si lo i tu khal a sau lai ko ding a si nan a rei ding timi thei i yishi planning kan ti ding i long term feh ding mi dothlengnak si ti thei i timtuahnak ṭha tak i sanit ṭha cia i kan tuah si len cu rei lo te ah kan ṭheh ding. Asinain a rei ding mi kha rei lo te ṭheh ding mi vek, caan tawi te neh ding mi vek i hmalaknak kan nuai nei timtuahnak kha caan tawi hrang lawng kan nei si len tu khal hi kan zumhnak i ra sau ṭul mi dinhmun kha si. Curuah yishi plan long term i fehpi ṭul mi dothlengnak a si timi lungput thawn kan feh si len kan tumtah mi hnak i caan tawi sawn ah short term ah kan ṭheh thei mi kha a si timi thawn a poimawh mi cu system cia ding mi le kan bong yi yue chet, mula yi yue chet hlo lo i kan feh ding mi kha thupi ngaingai ti. Kei si, kei tla cu sim ding dang um nawn lo mi tu kha David nih in rak ti zo i ziang khal si le option dang kan nei lo i tu i kan do mi ral hi kan neh tengteng ṭul ruangah kan do rero hrih ding i cumi hrang i kan neh theinak ding in cu mipi lam ihsin kan tuah thei mi cu sum le pai thawh kha si ko. Cu ruangah a bik in ram changkang i um mi mipi in thathlah lo ten sum le pai thawh kan ṭang hrih pei uh. Kan neh tengteng ṭul, kan neh lo ahcun hi kan tesinfa san le tu kan rampi dinhmun kha cu ruah ngam lo. Cu ruangah kan zaten a hlan hnakin ṭan lakin paisa kan suah hrih pei uh, kan support hrih pei uh ti kha ka cah thei tawk sehla lungawi.